Timor-Leste sei lansa Loron Nasionál Liberdade Imprensa, ne'ebé monu iha loron 16 fulan Outubru tinan ne'e. Relasiona lansamentu Loron Nasionál Liberdade Imprensa, ne'ebé monu iha loron 16 fulan Outubru tinan ne'e, Konsellu Imprensa halo ona preparasaun másimu ba fatin lansamentu iha Balibo, munisípiu Bobonaro. Liuhusi enkontru editoriál tersa-feira loron 20 tinan ne'e, iha salaun restaurante Golden Star Audian Dili, Konselleiru Francisco Belo Simões da Costa hateten, desizaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa hetan ona aprovasaun iha Parlamentu Nasionál. Loron ne'e istóriku tebes, tanba iha loron ne'ebé akontese militár Indonézia halo masakre ba jornalista estranjeiru na'in lima, iha loron 16 fulan Outubru tinan 1975, bainhira halo kobertura ba invazaun Indonézia mai territóriu Timor-Leste. Aleinde lansamentu Loron Nasionál Liberdade Imprensa, kada tinan Konsellu sempre halo atribuisaun prémiu média iha Balibo. Lansamentu Loron Liberdade Nasionál Imprensa ne'e, Liberdade Imprensa. Biban ida-ne'e atu partilla mós kolega sira katak Parlamentu Nasionál no Prezidente Repúblika promulga tiha ona, Parlamentu Nasionál aprova no Prezidente Repúblika promulga tiha ona ita-nia Loron Nasionál Liberdade Imprensa mai iha 16 de Outubru tinan ne'e, i ita halo primeiru ba Loron Nasionál Liberdade Imprensa ne'ebé sei konsentra iha Balibo. Hanesan tinan-tinan, tinan sira liubá ita halo atividade iha Balibo, kona-ba sekuénsia halai liu kona-ba Balibo Five. Istória sira kona-ba trajédia Balibo Five ne'ebé hanesan ita hatene, ita-nia maluk jornalista na'in lima mate iha ne'ebá. Relasiona ho lansamentu Loron Nasionál Liberdade Imprensa no Prémiu Média 2022, Konsellu Imprensa fahe informasaun detallu ba jestór média sira liuhusi enkontru média. Objetivu husi ita-nia enkontru ida ohin ne'e mak atu introdús kona-ba planu programa no mós preparasaun i oinsá partisipasaun husi tantu Konsellu Imprensa, parseiru sira, i mós kolega sira husi média, jornalista, xefe redasaun, atu oinsá mak iha programa lansamentu ida-ne'e bele la'o di'ak, hodi hetan mós ideias ka hanoin husi kolega sira, atu programa ne'ebé mak ita sei halo ne'e bele la'o di'ak i hetan mós partisipasaun husi kolega sira hotu. Tuir planu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mak sei halo lansamentu ba Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Partisipa mós husi membru governu, Parlamentu Nasionál, autoridade lokál, família matebian sira, média na'in, jestór média, jornalista no komunidade sira. Reportajen Celestina Falo, Setelinda Bragança, Aguida de Jesus, Televizaun Timor Post.